Yeah. Ha. Sound K. Okay, check it. This that radio station y'all been looking for. Sound K, what it do? Yeah, we international. It's going down, yo. Live and full effect. Hold on tight, cause you know it's about to get lit. Turn on your radio. Turn it up. Let's go. Number one station. 8 to 10 p.m. Sound K, come through. Welcome back, everyone. The second part of Sound K has started. It's Thursday, June 1st, 2017, and you can enjoy your Thursday morning, afternoon, or evening with me on Sound K. Kicking off the second part of tonight's show, we have Very Good in the studio for you who came from the star. So make sure you guys are tuned in, and if you want to see their beautiful faces, then please turn on your cameras. If you guys want to listen to our show, here are some ways. If you are on Jeju-do Island, our FM frequencies are 88.7 in Jeju City and 88.1 in Seogwipo City. You can also tune into us on 101.9 megahertz in the Daejeong area, which is in the Jeju Global Education City. If you have a smartphone, you can listen to Arirang Radio. All you have to do is download the Arirang Radio application, and that's available for both iPhone or Android operation systems. Be sure to check us out on Twitter and Facebook. Our Twitter is at SoundK2022, and our Facebook is soundk.arirangradio. Also, feel free to send us your comments, messages, questions, or song requests on the Arirang Radio website, which is www.arirangradio.com/soundk. All right, guys, we're going to listen to our first song of the hour, and we'll be back with Very Good in the studio. This is Good by Loco and Gray featuring Elo. Red alert. Red alert. Red alert. Red alert. We are under attack. You who came from the star. We look alike, we speak alike, but they are from a different planet. Tonight, 6 members have visited Earth. Please welcome Very Good! Angel Sound K with Good. Very Good! 안녕하세요, 베리입니다. Yay, thank you, 태하, thank you. 사람들이 항상 까먹더라고, 이걸 하는 걸. 근데, yes, she did not forget. 강조를 하셨구나, 잊지 말라고. 아하. Alright, we have Very Good in the studio, guys. If you have any questions for a Very Good, please post them on our message board. And we also have a fun pop quiz prepared as well. So we'll select a lucky winner to get a signed CD. So join us on our send message tab. And now here goes the quiz. What is the song that Very Good is going to sing live for us today? If you have the answer, please post it on our send message tab with the subject Very Good Quiz for your chance to win their signed CD. All right. Whoa. It's been a long time, around 8 months. 거의 8개월이 다 됐다고. Oh my gosh. So long. But they're looking lovelier than ever. So please welcome Very Good. 다시 한번 안녕하세요. 안녕하세요. 오랜만에 인사드립니다. 네. 진짜로. 저희 그럼 돌아가면서 한 명씩 네, 자기 인사를 한번 해볼까요? 네. Hello, 안녕하세요. 베리굿 리더 태아입니다. 반갑습니다. 반갑습니다. Hi, 태아. 안녕하세요. 베리굿 청순함을 맡고 있는 베리굿 소연입니다. 네. 조연 is the 청순, the very good girl, nice girl. Yes. 네, 안녕하세요. 베리굿 셋째 서율입니다. Yay. 서율 the third of the group. 네, 안녕하세요. 올해 20살이 돼서 돌아온 다혜입니다. 다혜 is 20. 세 명 다, right? 네, 맞아요. Alright, sorry, 세영 씨, 네. 안녕하세요. 베리굿 세영입니다. 예, 반갑습니다. 네, 안녕하세요. 노래하는 고은입니다. Yay. So she's like, I sing. I'm Koon. I'm a singer. Alright, actually, Seong is, Seong can speak Chinese. 네, 언니는 못해서, 네. 우리 세영 씨가 한번 우리 중국 분들, 네, 리스너들한테 한번 인사를 한번 해주세요. 네. 大家好，我是北哥的小兔子旭信。我们的这次星期请大家多多支持，谢谢。아, 谢谢. 와, 잘한다. 잘한다. 샤우트즈.
그게 뭐예요? 그건 뭐예요? 애기 토끼. 애교 토끼? 애기 토끼? 네. 샤우티. 베이비 샤우투즈. 샤우투즈. That means baby rabbit. 아하. 이제 새로운 걸 배우네. 아, 그러니까요. Alright, guys. It's already, well, we have to say congratulations first. 먼저 축하드립니다. Yes. 감사합니다. 데뷔 3주년! 시간이 좀 지났나요? 네, 이거 조금 기념일이 좀 지났나요? 축하할 일도 맞지만 네네. 뭔가 이렇게 저희가 다 성인이 되고 네네. 뭔가 많은 시간이 지나고 이제 3주년이 딱 됐다고 하니까 되게 뭔가 이상했어요. 기분이. 그럼 그걸 맞아요. 축하해 줍시다. 우리 성인 된 거랑 우리 데뷔 3주년이랑 그리고 우리 컴백한 거랑 패키지로. 상황인데요. So Cohen says that she's very happy to be back because they're all back. They're all adults now. The three youngest members have turned 20. And so they are adults here in Korea. They have made their comeback and it has been their 3-year anniversary recently. 3주년 때 뜻깊은 일을 했다고 들었는데. 네. 맞아요. 이게 팬분들께서 네. 저희를 위해 이제 조그만한 네. 팬미팅을 해주셨어요. 되게 되게 감동받았어요. 아, 팬분들이? 네. 장소를 빌려가지고 네, 맞아요. 하늘 거기서 막 서프라이즈로? 서프라이즈도 해주고 영상도 보여주시고 게임 같은 게임도 것도 하고. 하고 질문도 하고 맞아. 와, 팬분들이 최고네. 재밌게 놀았어요. 네. 와우, 최고의 팬이다. 네, 진짜. 왜 나는 I'm just kidding. 왜 우리 팬들은 just kidding. But wow, so their fans actually made a fan meeting for them and they prepared a lot of games. The location, they did all of it on their own. Usually the stars do it, but the fans did it for them. So that's super awesome. I know, like, looking back on past 3 years, there's probably a lot of memories that you guys have. So I'm just gonna ask this first one. Looking back on the past 3 years, what is your favorite memory? 네, 지난 3년간을 돌아보면 이제 추억들이 되게 많을 것 같아요. 네, 좋은 것도 있고 나쁜 것도 있고. 그러면 왜 웃어요? 우리 고은 씨, 고은 씨가 추억에 잠겨가지고. So Koen's laughing. She's stuck in the memories. 그럼 우리 고은 씨한테 물어볼게요. 네. 지난 3년간을 돌아보면 가장 좋았던 순간이 있었다면 뭐가 있었을까요? 저는 근데 뭐라 해야 되지? 이거를 없어요. 막 이런 말. 사실은 없어요. 하나를 이렇게 딱 찍기가 네. 애매한 게 저는 멤버들이랑 있을 때도 너무 좋았던 순간이 많았고 팬분들이랑 있을 때도 뭐 팬미팅 하나를 하더라도 그 순간이 다 행복했던 것 같아요. 근데 굳이 하나를 꼽자면 지난 3년간 이번에 한 팬미팅이 맞아요. 저는 제일 기억에 남는 것 같아요. 이게 제일 최근이라 많이 그렇기도 울었잖아요. 하고 많이 아, 울기도 울었어요? 많이 울었고 어. 되게 뭔가 새롭더라고요. 팬분들이 막 자기 자신 얼굴 찍어서 영상 이제 편지. 영상 편지 같은 것도 만들어주시고 했는데 최고. So Koen says that actually she has so many memories to, choose from. But Koen can speak English, so I don't know why she's not speaking English. So why don't you go ahead and say what you just said in 제가 English? 무슨 말 했더라요 방금? 팬미팅이 제일 좋았다. 아 맞아요. The most happiest day of my life was Of your life. Yes, of my life was maybe third Third-year anniversary? Yes, third year anniversary. Because your fans, sent in their videos. Yes, of their they faces. showed us some videos and it was their faces and their talking. 괜찮으세요? 할머니가 괜찮아요? So you're just very happy to see your fans Yes. working really hard 네, to prepare 말로 stuff for 표현하기 you. 힘들어요. 네. I see. I was surprised. 저도 고은 씨가 영어라는 걸 깜빡했는데 자꾸 여기 써주셨어요. 고은 씨 그래요? 영어 됩니다. 아니요, 영어는 되지만 열심히 I'm studying English now. You're studying English. Yes, right. Okay. Well, good luck on your studies. Thank you. Good girl. Good girl. We're gonna move on to a memory that you wouldn't mind erasing. 가장 지우고 싶은 추억도 있을 것 같아요. 우리
저 있어요. 아하, 우리 다 있을 것 같은데. 다 있죠. 하여튼 저는 네. 제 개인적인 그 영상이 있는데 데뷔할 때 이제 요즘 너 때문에 난이랑 그거로 데뷔를 했을 때 저희가 그런 막 영상 올리고 이런 걸 되게 많이 했었어요. 중점적으로. 근데 그때 이제 아무것도 모르고 그냥 그저 배가 고프다고 저희 먹방한 게 있어요. 네네. 치킨이랑 떡볶이랑 이런 거 시켜놓고 그런 먹는 영상을 찍은 적이 있는데 제가 그때 너무 흥분을 해버린 나머지 제 자신을 내려놓고 찍은 영상이 있거든요. 그때 아마 정말 저희 엄마가 보고 놀랐어요. 너무 많이 먹어서? 아, 그러니까 왜 이렇게 호들갑을 떠냐고. 누가 보면은 진짜 나 뭔지 알 것 같아. 그 영상. 처음 막 치킨 먹는 애 같다고. 근데 신인이었을 때는 막 밥도 많이 못 먹고 막 그래야 되니까 백이 지금 보니까 너무 창피한 거예요. 오히려 그런 모습이 더 귀여워. 맞아요. 이거 듣고 찾아보시면 안 돼요. So Taya says before or when they just debuted, they actually were recording videos of themselves and they did a mukbang video of them eating and they ordered like rice cakes and fried chicken and she just ate like crazy and she was just going crazy over the food to the point where her mom was like, "What are you doing? Like, please don't act like this on camera." So that's one of the memories that she wants to erase. 우리 멤버 한 명 더 있나요? 지우고 싶은 추억이. 있어요. 아하, 우리 조연 씨. 저도 데뷔를 했을 때인데요. 데뷔가 문제군요. 음악 방송 할 때 네. 보통 이렇게 빨간불이 카메라가 빨간불을 네네네. 봐야 되는데 저는 못 봤어요. 그래가지고 그거 안 믿을래 첫 방이죠. 네, 안 믿을래 첫 방이었는데 네. 그게 모니터링을 해보니까 너무 저만 혼자 바보 같더라고요. 다 그쪽을 보고 있는데 네. 조연 씨만 모두 다섯 명 멤버 다 보고 있는데 카메라를 저 혼자 그냥 다른 데 보고 있어요. 땅 밑이나 옆으로 보세요. 그럴 수도 그런 있죠. 추억이. 근데 그렇게 실수를 했으니까 다음부터 그러지 말아야지라는 게 생겼겠죠? 네. 지금은 누구보다 잘 봐요. 맞아요. 내가 지금은 카메라 잘 너무 보는 것 같아요. 오버해요. 그래서 그것도 문제예요. 너무 윙크를 많이 해가지고 캄다운 해야 돼요. 지금 약간 캄다운. So Joyeon said that when she debuted as well too on their first program, music program. 우리 다혜 씨. 아니에요, 왜 마시세요? 다혜가 목이 아파가지고. 왜 많이 마시세요? So Joyeon said that on their first music program, when the red light comes on, you got to stare at the camera and do your facial expressions. But all the other members are looking except for her, and so she was really embarrassed. But even now is a problem because she looks too much, and she's like a winking machine. 머신 같아요, 이렇게 진짜. 그러면 그 윙킹을 한번 윙크 해주세요. 여기 보고요. 우리 네 여기 앞에 보고 윙크 한번 날려주세요. 와. 캡처. 억지로 윙크 막 해요. 자, 우리 넘어가기 전에 우리 팬분들이 보내주신 메시지 한번 읽어보도록 할게요. 네. 자, 우리 먼저 스리랑카에서 harshika라는 분이 보내주셨습니다. 우리 먼저 인사할까요? Hello, harshika. 안녕하세요. Harshika says, "Hello, beautiful, very good 언니들. Congratulations on your comeback. Oh, thank you. I really love Bibbidi Bobbidi Boo very much. And Koun, Oh, yeah. I like you so much." Thank you. Me too. I love you. 그리고 밑에 한국말로 항상 건강하고 행복하세요. 베리굿 언니들 아주 많이 사랑해요. 감사합니다. Thank you, harshika. 자, 우리 하나 더. 우리 한국에서 쌈디 씨가 안녕하세요. 안녕하세요. 네, 진짜 쌈디 씨는 아니겠죠? 네, 아니에요. 저 쌈디 씨를 좋아해서. 심쿵. 네, 쌈디 씨가 베리굿 멤버들이 이제 이번 활동을 마무리했는데 가장 기억에 남았던 거, 아쉬웠던 거 무엇인지 궁금합니다. 우리 방금 한 거랑 비슷한 질문이네요. 저 있어요. 네. 저희가 마지막 방송을 이번 주 어제 쇼 챔피언을 했는데 네네네. 저희가 마지막 방송 때 저희 멤버들끼리 우리 마지막에는 진짜 웃기고 재밌게 뭔가 마무리를 하자 했는데 본의 아니게 그날에 또 알지 못하게 막방이 됐거든요. 네. 알지 그래서 못하게. 이게 정말 막방이라고 듣지 못한 상태에서 그냥 막방이 됐거든요. 그래서 그 뭔가 재밌는 약간 재간둥이 같은 그 끼를 못 보여준 게 너무 아쉬워요, 팬들한테. 저 그리고 기억에 남는 거 있어요. 뭐요? 저희 대기실에서 이제 잘 때가 제일 기억에 남는데 저는 잘 때? 네, 음악 방송을 하면 이제 대기 시간이 기니까 네. 대기실에서 자게 되잖아요. 네, 그쵸? 근데
그 잠깐 조는 사이에 그게 너무 추웠어가지고, 그게 기억에 남아요. 너무 추워서? 네. 뭐야? 잠시만요. 너무 추웠고, 그리고 추워서 다 같이 담요를 덮고 잤던 기억이 되게 많이 남아요. 알겠습니다. 네. 자, 우리 먼저 태아씨. So, 태아, she said that actually, they all planned for their last program to have a very, like, funny expression, program, but they didn't know that their last program was going to be on Show Champion this week. And so, unfortunately, they couldn't show their fans the really entertaining side. So that's one of the things that she's upset about. And then Koon says that a memory that she remembers is because their waiting room was very cold. Yeah. And so they had to share a blanket. 그냥 누워있는 그게 너무 웃겼어요, 다 같이. 그럴 것 같아요. 네. 사진도 많이 찍어놨어요. 재밌었어요. So they took lots of photos of that as well. All right. I heard that recently you guys all took on part-time jobs. 최근에 멤버들 알바생으로 변신한 거 네, 봤어요. 네. 되게 힘들었을 것 같은데 어땠어요? 저희가 고깃집을 했잖아요. 고깃집도 하고 가구집도 하고. 그리고 서비스업이 진짜 힘들어요. 맞아요. 저도 원래 방송하기 전에 고깃집 알바를 한 번 했었거든요. 미녀 알바생. 완전 죽는 줄 알았어요. 진짜 죽는 줄 알았어요. 너무 힘들더라고요. 직접 싸는 것도 하셨나요? 저는 그냥 한국 고깃집이 아니라 미국 고깃집이라서 막 바베큐 립 같은 거 있잖아요. 그걸 했는데 무겁고 접시가 연기 술 취한 분들도 되게 많고 뭔가 진짜 힘들더라고 음식하는 내업이. 네. 그러면 하면서 제일 기억에 남았던 에피소드가 있었나요? 저는 태아인데요. 저는 그때 이제 서빙 같은 거 하다가 갑자기 저희 대표님께서 가가지고 너는 캐셔. 돈, 정말 계산하는 걸 해라. 카운터를 가라. 그래서 갔는데 가끔씩 진짜 이러면 안 되지만 정말 답답하게 안 될 때 있잖아요. 그쵸. 카드가. 네, 안 될 때 진짜 이런 거 계산 이렇게 막 돈 거슬러주고 계산하고 이런 거 어떻게 그렇게 잘 하는지도 신기했고. 맞아요. 그리고 막 어서 오세요, 안녕히 가세요. 이게 되게 쉬운 건데 처음 해보니까 되게 어렵더라고요. 정신이 없죠. 맞아요. 그게 제일 처음 혼나는 거예요, 알바생들이. 왜 갈 때 인사를 안 했냐? 근데 막 많이 들어오잖아요. 어떻게 알아요? 진짜 어려운데 이게 정말 쉬운 건데 기본적인 게 정말 어렵더라고요. 맞아요. 그리고 저도 수학이 약해가지고 제가 계산을 하면서 잔돈을 잘못 준 적이 진짜 많아요. 그럼 나중에 와서 막 사장님한테 뭐라 그러면 난 또 혼나고. 맞아요. 진짜 힘들어요. 그래서 옆에서 이렇게 계산기로 맞아, 저도 잠시만요, 손님 죄송합니다. 한 번에 손님이 저한테 말해준 적이 있어요. 네, 이만큼 주시면 됩니다. 예, 감사합니다. 네. So they actually did a part-time job on a TV show, and they went through a lot of hard times. They did part-time jobs, mostly at a Korean barbecue place. And Thea says that the most hard time for her was having to do the cashier. And if you guys have ever worked at a, service system, you know how hard it is to deal with customers and have to deal with like paying and giving them the right amount of cash back. And so definitely that. If you guys had any other opportunities to do another part-time job, what kind of job would you guys want to do? 저는 편의점 알바. 편의점. 네. 서울시에서 야간 편의점. 오, 왜요? 그냥 뭔가 할인 받게. 싸가기가 싸가게. 도시락. 그런 재고 정리도 한번 해보고 싶고 그냥 먹을 게 들어오잖아요. 그러면 항상 먹을 수 있고 재밌을 것 같아요. 먹을 것들 사이에 있고 싶군요. 네. 막 새로운 아이템이 나오면 처음으로 볼 수 있잖아요. 맞아. 그런 거. 좋은데? So Soyul says that she wants to work at a convenience store if she has the chance to because she can, always eat at her leisure, and she wants to try like stocking up the items as well. Probably be difficult, but maybe one day she can later on in the future. We're gonna move on to our honesty talk. 우리 솔직 토크로 넘어갈게요. 네. So 세영, you have the nickname of a goddess in real life. Wow. Yes. 인정하시죠?
인정하시나요? 거짓말이에요. 인정하실 것 같은데 예쁘다는 소리를 맨날 들으면 이제 들을 때마다 이제 많이 들으니까 그냥 예 이럴 것 같은데 어떠세요? 솔직하게. 네, 솔직히 맨날 듣진 않아요. 근데 들을 때마다 기분은 좋죠. 그쵸. 최고의 칭찬이잖아요. 예뻐요, 세영 씨. 아우. 매번 새롭나요? 기분이 아니면 맞죠? 아니요, 매번 알아요. 저는 옆에서 멤버잖아요. 맨날 그쵸, 붙어 그쵸. 있잖아요. 그쵸, 그쵸. 세영이 눈이 너무 부러워요. 눈이 그거 인형 같아요. 사슴 같아, 사슴 큰 눈이 너무 부러워. 사슴 같은. But Seong says that no, she does not get used to being called pretty. It's always new to her. And then Choyeon says that she really likes Seong's eyes. 우리 한번 눈을 보여주세요. 한번 보여주세요. 우리 팬분들한테. 예쁘다. 아이고. 넘어갈까요? 아니, 세영이가 항상 팬분들한테 예쁘다, 세영이 기럭지가 짱이야, 막 이런 소리 들으면은, 감사합니다. 이래놓고 속으로 혼자 엄청 좋아하고 있어요. 감사합니다. 근데 의외로 진짜 칭찬을 받는 게 되게 맞아요. 막 어떻게 대답을 해야 될지 모르겠는 거 있죠. 땀나고 있어요, 지금. Cohen says that when Seong's fans say oh Seong you're so pretty, Seong says oh thank you, but inside she dies. She's like oh my god thank you so much. Moving on, we have Taeya. 오. 이거 아니에요. 말하기도 전에. 얼마나 억울했으면. Before I even say it, she's like, no. Okay, I'll just say a little bit. She's kind of from a wealthy family, but no, she's not. 아니에요. 조금 약간 살짝 과정이 된 거. 같은데 저는 정말 평범한 집안에서 열심히. 그러니까 이런 말을 뭔가 내 입으로 하는 것도 민망하잖아요. 맞아요. 네, 그러니까 이거 왜 이런 얘기가 나왔을까요? 여러분 아닙니다. 제가 비디오스타라는 프로그램에 잠깐 나갔었는데 그때 이제 워낙 게스트 분들이 굉장히 대선배님이셨어요. 춘자 선배님, 조혜련 선배님, 그다음에 또 잠깐만. 비키 선배님, 그래갖고, 제가 이제 거기에 껴있는 거예요. 그래가지고 타이틀이 역삼도 핵주먹, 이렇게, 제가 펀치 치는 걸 되게 좋아하거든요. 근데 그게 점수가 그냥 일반 평균 여자분들보다 조금 높아서 그렇게 타이틀이 잡혔는데, 갑자기 이제, 역삼동 하니까, 그런 얘기가 나왔는데, 약간, 네. 그런 거 아닙니다. So she was on Video Star with very, very, celebrities that are older than her and have debuted earlier. And so she came out with the title that she's good at the punching bag thing in Yeoksam area, which is kind of like an expensive area, I guess. So that's where it came from. But no, she grew up in a very normal neighborhood, normal family, working hard. And to this day, she works hard. 감사합니다. All right. Yeah. 자, 풀렸습니다. 와. 와. Okay, moving on. 서율. 네. Apparently, you hate the keyword AOA Yuna's sister. 네, 유나 친동생이라는 타이틀이 싫다. 해명하세요. 아니요. 이런 말 한 적이 없는데. 그러니까 솔직 토크니까 싫다. 근데 이게 좀 애매한 게 제가 싫은 게 아니라 이게 언니한테 피해를 줄까봐 조금 조심스러운 행동들이 많아요. 근데 언니랑 5살 차이잖아요. 네. 저도 제 동생이 6살 차이거든요. 그 사람들이 듣다 보면 많이 안 싸우겠다. 나이 차이가 많이 나서. 근데 진짜 전쟁이었거든요, 저희는. 진짜요? 그리고 오히려 그 나이 차이가 많아도 이제 그 동생이 생각하는 그러니까 언니를 너무 좋아하지만 그 경쟁심이 있더라고요. 뭔가 막 언니니까 막 아니요, 저는 안 싸웠어요, 진짜? 어렸을 때 싸운 거 빼고는 이거 전혀 어렸을 없어요. 언니가 더 잘 됐으면 좋겠어요. 저도 잘 되긴 저도 잘 되긴 해야 되지만 네, 저는 저희 언니를 정말 많이 사랑하기 때문에 언니한테 우리 메시지 한번 보낼까요? 언니 이제 드라마 찍는데 잘하고 화이팅 사랑해. 예, 저도 사랑해요. 훈훈하다 부럽다.
동생아 들었니? 언니 드라마 홍보도 해주고. 아유, 센스 있었어, 방금. Guys, make sure you watch Seoyul's sister Yuna in her new drama. And yes, they're very friendly with each other and they love each other so much. Very good to see. All right, guys, we're gonna listen to a song and we'll be back. We're gonna listen to 안 믿을래, Don't Believe by Very Good, and we'll be back. 너무 좋아요. That was 안 믿을래, Don't Believe by Very Good. 누구 노래인데 이렇게 좋지? All right, we're gonna go back to talking to some of the members. We're gonna go to 다혜 now. 네, 우리 다혜 단편 영화 네. 커피빵의 주연. 자, 우리 솔직 토크니까 네. 바로 들어갈게요. 나 솔직히 연기 좀 된다. 절대 아닙니다. 됩니다. 절대 아닙니다. 됩니다. 근데 사실 처음부터 다 잘하는 사람이 어디 있겠습니까? 그쵸. 제가 처음 도전한 장르 연기였기 때문에 잘했어요. 많이 잘했어요. 좀 부족한 게 컸고 역할이 조금 어떤 역할이었나요? 선배를 짝사랑하는 수줍어하는 소녀였습니다. 그러면 그거는 다 겪는 일이니까. 근데 그게 또 연기를 하는 거랑 많이 다르더라고요. 맞아. 근데- 몰입을 해야 되니까. 네, 몰입을 해야 되니까. 근데 이제 처음이라는 거에 되게 부담감이 커가지고 많이 떨렸던 것 같아요. So for those of you that don't know, Tae was actually in an independent film called Coffee Bread, and I asked if she's ever thought that she was a good actor, and she said no, because it was her first time, and it was like a really big character in a different role she's never done before. Her role was having a crush on her senior in school, and so it took her some time to get used to it. 근데 보면서 만족했나요? 만족해. 그렇게 머뭇거리는 게 80, 아니라요. 80%? 아니요. 너무 아쉬웠어요. 근데 조금 더 막 욕심이 나더라고요. 여기서 이렇게 하고 저기서 저렇게 할 거예요. 맞아. 부족한 게 막 보이는 거예요. 그래서 그럼 다음 영화에서 그거 노리고 있어요. Looking forward to her next movie. All right, moving on, we have Koun. 네. Koun was actually in the same class as Tae and Seong. 네, 오. 맞아요. Did you have the best grades? 제가 사실은 네. 고등학교를 수석으로 들어갔지만 여기서 끝났습니다. 아니요 갔지만 근데 이제 나이가 들수록 시간이 갈수록 뭔가 학교 나갈 일도 적어지고 해서 공부 활동을 같이 해야 되니까. 네 공부는 사실 좀 많이 못했던 것 같아요. 아쉬워요. 그래서 그러면 우리 고은이랑 다혜랑 세영 중에서 공부를 누가 제일 잘했어요? 고은이요. 그런 걸 물어봐요. 아니, 이런 걸 물어봐요. 우리 언니 태아가 말씀해 주셨습니다. 언니, 네. 아니에요. 아니야? 이거 성적표로 다 따지고 이거는 모르는 거예요, 이거는. 그럼 다음에 오실 때 성적표를 가져와 주세요. 안 돼요. 죄송합니다. So Koon, Tae, Seong, they all went to the same school. They were all in the same class. Apparently, and Tae says that Koon had the best grades. But the both of them, they kind of have a little bit to say about that. So maybe the next time they come out, we'll see. We'll see for sure who had the best grades. No. Never. I'll never try that. 그럴 수도 있어요. 이미 태워져 있을 수도 있어요, 엄마. She's like, she already burned her grades. Last but not least, Choyeon. Yes, Choyeon, you were voted as being in the top 5 of best girl group bodies. Wow. 제가 그래요. 와우. 와우. 핫바디. 인정하시나요? 인정 못하겠어요. 저는 제가 컴플렉스거든요. 어떤 게 컴플렉스예요? 좀 다른 여성분들보다 좀 통통하고 한 게 그래가지고 좀 너무 말랐어요. 다이어트 요즘 많이 하고 좀 그래요. 스트레스 그만하세요. 너무 말랐어요. 통통하다고요? 네, 지금 언니 화나게 하실 건가요? 확실하게 제가 전에 안 믿을래 활동할 때보다 살을 좀 많이 뺐어요. 인정. 그거는 이제 제가 모니터링 저번보다 빠진 것 같긴 한데 근데 좀 많이 드세요. 요즘은 그래도 조금씩 먹고 있어요. 몰래. 건강이 최고입니다. 네, 맞아요. 알겠죠, 여러분? 건강이 최고입니다. 건강이 최고예요. 맞아요. 알겠어요? 먹으면서 이제 열심히 운동도 하겠습니다. Yeah, so Joyeon says that no, her body's actually her complex. So she says that when they were doing Don't Believe 안 믿을래, that she felt like she was a bitch on the chubby side. So she lost a lot of weight, but she's so skinny, guys. So all the fans tell her to eat. 언니가 치킨 사줄게요. 와우.
매니저님 죄송해요. Everybody chicken. 아니 메이저니도 치킨 좋아하셔가지고. 그래요? 네. 그냥 인원이 너무 많아지면 제가 돈이 없으니까 인원을 최대한 작게 눈치 안 보면서 먹을 수 있게. 제보가 들어왔는데 어제도 치킨을 먹었다고. 어머, 이거 누가 그러신 거지? 누가 말했죠? 근데 사실은 오늘도 먹고 왔어요. 맞아. 그러네. 근데 어제 먹은 거는 상품이었어요. 네, 맞아요. 그쵸? 작았어요. 어쩔 수 없어. 작았다. 양이 적진 않고 많이 주셨는데 저희가 정말 하이에나처럼 달려들어서 먹어가지고. 근데 데뷔했을 때 그 먹방 영상처럼. 그만. 안 돼. 우리가 또 끝나고 집에 갈 때쯤이었잖아요. 그래서 집에는 가야겠고 먹기도 해야겠고 이러니까 진짜 So actually they ate chicken yesterday, so I guess I don't have to buy them chicken. Yes. 아니에요, 농담이에요. 네. 저 요즘 혼자 살거든요. 저 언니 좀 같이 놀아주세요. 네. 치킨 먹어요, 치킨 같이 먹어요, 치킨. 네. 알겠습니다. 눈이 번쩍 떠졌어요. 자, 이렇게 솔직 토크는 잘 넘겼습니다. 자, 재밌었어요. 자, 이번에는 우리 베리굿을 더욱더 알아보기 위해서 지목 토크를 준비해봤는데요. 지목 토크 오랜만에. 이거 손가락 그때 있었는데 손가락 하시면 됩니다. 재밌겠다. 우리 먼저 제일 쉬운 걸로. 우리 팀에서 제일 애교가 많은 멤버. Who has the most 애교 out of all of the members? Ready? 1, 2, 3. 조연. 조연이 왜 본인 안 찍고 저 찍었어요? 조연 씨가 하는 애교인가요? 때는 유리도 이제 평소에 저는요. 죄송합니다. 우리 다혜가 애교가 많아요. 아니에요. 제가 봤을 때 동생들이 진짜 애교가 많아요. 하지만 우리 다른 멤버들은 다 조연을 뽑았죠. 조연 씨를 뽑았습니다. 저의 애교는 그냥 개그입니다. 개그 방송용 개그입니다. 한번 보여주세요. 시작. 조연이 가슴이 뚜근뚜근. 이거 아니야. 다시. 이거 아니야. 목소리가 쉬었어. 자, 애교의 길을 모아서, 자, 준비됐을 때. 어떻게 해야 돼? 하나, 둘, 셋. 시작. 조연이 가슴이 뚜근뚜근. 와! 뚜근뚜근. 이거 방송에서 한 건가요? 네. 그래서 유행이 됐구나. 이거 Simply K-pop인데. Simply K-pop. So that's the 애교 that she's famous for. So 조연 is the 애교 member of the group. Moving on. This is a funny one. 남들과 다른 독특한 정신 세계를 가지고 있는 member는 a member that lives in a different world. 하나, 둘, 셋. 조연. 저 다해요. 나 태아 언니. 나 진짜 태아 언니. 오케이. 여러분. 자, 그러면 조연 씨가 3표고, 그리고 조연 2표, 태아 언니 2표, 조연 언니 2표, 태아 언니 2표, 다혜 2표. 그러면 잠시만요. 그러면 저희 멤버 6명 중에 반은 독특하다는 거잖아요. 네. 아니 저희 사실 다 독특한데 저는 진짜 4년 동안 언니랑 같이 해오면서 느낀 거지만 진짜 독특한 것 같아요. 어떤 게? 그냥 다 각자 말해줘요. 저는 독특한 것보다는 언니가 뭔가 4차원이라고 생각이 드는 게 약간 엉뚱할 때가 있어요. 맞아. 그러니까 정말 잘하다가 정말 잘 왜냐면 언니가 리더고 나도 또 맞이잖아요. 그래서 되게 완벽주의자예요. 언니가 평소 성격이. 저 한 근데 번만 얘기할 거 있어요. 한 번만요. 그 맞나봐. 그 완벽주의자의 그 모습 속에서 언니가 실수하는 게 너무 많아요. 그러다 보니까 되게 엉뚱해 보이는데 그게 4차원으로 되게 귀여워 보이는 거죠. So apparently, the votes have come out that Tae, and then 태아, and then 세영 씨였나요? 아니야. 조연. Okay. So 조연, Tae, and Tae all got 2 votes each for living in a very interesting world, but everyone is talking about Tae. So apparently Tae is, a perfectionist because she's the leader of the group, but she makes a lot of mistakes. 어떤 실수가 있나요, 그러면? 이런 실수가 있어요. 제가 얘기할게요. 네. 아니, 태아 언니는 그 가사를 이렇게 보잖아요. 가사를 정말 분명히 보고 있는데 가사를 못 봐요. 그건 난독증이잖아요. 그 뭐예요? 가사를 보고 딴 걸 읽어요. 네. 가사를 보고 있는데 분명히 여기는 만약에 사랑이란 단어가 있는데 갑자기
이별 뭐 이렇게 얘기한다거나 분명히 언니는 이걸 읽고 있었는데 갑자기 못 읽어요. So Cohen says that Taeya has trouble like reading lyrics. 우리 태연 씨, 우리 한번 얘기해 주세요. 이런 저는 인정 못하겠어요. 기억이 없습니다. 아니, 저는 분명 똑같이 읽거든요. 제가 다르게 읽었나요? 네, 언니가 이렇게 읽고 근데 이게 약간 매력인 것 같아요. 뭔지 알겠다. 태연이의 매력인 것 같아요. 전 딴 거 얘기할 줄 알았어요. 제가 치킨집 같은 데를 갔는데 피자집이었나? 아니, 편의점이었나? 제가 그 피자 소스 때문에 그게 칠리 소스였나? 근데 제가 사장님 찰리 소스 주세요. 찰리 소스 막 이런 거. 네. 귀엽네요. 귀여워. 제가 약간 말실수 가끔씩 귀여운 말실수. 단어를 헷갈려가지고. So Taeya has trouble. She says the wrong word sometimes. So she went to the convenience store. She was trying to say chili sauce, but she was like, "Oh, 사장님, boss, please give me the Charlie sauce." So 한국을 다시 배워야겠어요. 근데 알아들으시고 가져다 주세요. 사장님 착하시네. 사장님 센스 있으시네요. So that is it. Alright, guys. I think we should go ahead and talk about the album now. 네, 우리 이제 앨범 얘기를 한번 해볼까요? 네, this is also the live track of the day. 자, 오늘 라이브 들려주실 곡이기도 하죠. 이번 앨범 타이틀곡 제목이 어떻게 됩니까? 네. 비비디바비디뿌. 저희 앨범 타이틀곡은요, 제목은 일단 비비디바비디부라는 곡이고요. 네. 아까 언니가 말씀해 주셨듯이 그 신데렐라에 나오는 그런 주문을 제목으로 했어요. 그래서 가사 자체도 조용히 하세요. 지금 외워야 되는데 열심히. Cohen's like, it's my time. 가사 자체도 이렇게 주문을 외우면 이루어질 거다, 행복해질 거다 이런 뜻을 담고 있고요. 그리고 저희가 다 20대잖아요 지금. 그래서 저희 나이 또래 분들에게 좀 뭔가 힐링 타임 아니면 힘 같은 걸 드리고 싶어서 네, 그리고 또 하나를 덧붙이자면, 막 주변 사람들의 시선과 생각들이라든지 말에 너무 연연해하지 말고, 나 자신을 제일 사랑하면, 언젠간 열정적으로 임하면 꼭 성공할 거야. 약간 이런 메시지를. 자기체면 조금, 자신감을 가지면 된다라는 걸 전달해주고 싶어서, 표현했습니다. 그렇게 표현했습니다. 표현했습니다. 태연 씨 매력 있는 것 같아요. So Bibbidi Bobbidi Boo, as you guys know, is from, the Cinderella. It's when they say their little Bibbidi Bobbidi Boo spell. And so this is kind of a spell to give you guys positivity and don't let what people say bother you. Live your life, be confident, love yourself. That is the most important thing. So we're going to listen to the live song. 준비되셨나요? 네. Alright, we're going to listen to Bibbidi Bobbidi Boo by Very Good and we'll be back. 난 몰라요 무슨 때가 있더라 난 몰라요 늦으면 좀 안 되나 날 달라요 모두 반박이 된 콩나니 난 몰라요 이렇게 설레 포기했지 간섭은 답이었지 좀 튀지 말래 더도 말고 덜도 말고 많은 시선들 내 숨 막혀 알아만 되면 끝날 줄 알았지 난 미운 우리 새끼 꿈만 꾸는 실속 없는 바보라고 발라발라 말아 말고 기다려봐요 눈부시게 날 테니까 비비디바비디부 비비디바비디부 사랑날 수 있어요 넌 나를 믿으니까 꿈꾸며 살 거요 내 인생에 날 거요 난 자유롭게 비비디바비디부 비비디바비디부 이뤄볼까 내 맘이 가는 대로 이대로 지켜봐줘요 또 달지 말고 모두 다 제발 좀 살아 장강쟁이 투성이 낄낄 빠빠 안 되니 변명도 싫고 맘대로 생각하라지 오를 땐 좀 똘똘했는데 집안의 걱정거리 왜 귀가 또 간지러워 안와 날 위한다 그 말이 제일 무섭지 날 두고 봐요 뭐가 돼도 될 거예요 그만 정신 좀 차리라고 어떻게 하면 믿어줄 건가요 3, 2, 1
이건 전쟁이야. 엄마 아빠 오빠까지 왜 그래요? 맞지 않아 알게 될 거야. 아, 좀만 더 기다려보라니까. 비비디버비디부 비비디버비디부 살아날 수 있어요. 넌 나를 믿으니까 꿈꾸며 살 거예요. 내 인생 날 거예요. 난 자유롭게 비비디버비디부 비비디버비디부 이뤄보다 내 맘이 가는 대로 이대로 지켜봐줘요. 또 가지 말고 모두 다 제발 좀 shut up. 같은 하늘 서로 다른 하루 같은 시간 서로 다른 기억 다른 넌 어때? 넌 내가 좋아. 비비디바비디부 비비디바비디부 살아낼 수 있어요. 단 나를 믿어봐요. 멋지게 날 거예요. 난 꿈꾸며 살 거예요. 자유롭게 비비디바비디부 비비디바비디부 이뤄질 것 내 맘이 가는 대로 이제는 지켜봐줘요. Don't say no. 누구도 될 수 없는 걸 모두 다 제발 좀 shut up. That was Bibbidi Bobbidi Boo. Very good. 아, 춤 안 추면서 하니까 이상했어요. Oh, so good. I'm so sad that it was already their last time. I wish they would keep doing it. But we do have a quiz prepared. 와, 자, 이제 퀴즈 시간입니다. 네, 지금부터 남자 아이돌 노래를 들려드릴 텐데요. 네. 곡의 제목과 가수를 정확히 맞춰주시면 됩니다. 이거 세영이가 너무 잘해요. 아, 진짜요? 이거 개인기예요, 세영이 개인기예요. 그럼 기대해 보겠습니다. 네. Apparently 세영 is really good at this. 알면 그냥 손과 이름을 외쳐주시면 됩니다. 네. Alright, we're gonna go with our first song. This is boy idol group songs and first song play. 굿! 곤 흔들렸어요. 굿. 아, 손 안 들었다. 다해. 갓세븐님들의 몰라. 제목을 모르겠어. 땡. 곤. 갓세븐님들의 딱 좋아. Yes. Very good. 여기 있습니다. jelly. 감사합니다. 예. 우리 세영 씨. 네, 립스틱 바르시는 거. 아니요. 아니에요. 자, 우리 네, 실력 발휘해 주세요. 네. 자, 우리 두 번째 곡 갑니다. Let's go to the second song. Go go. 다해. 똑같은 건데. 죄송합니다. second song. 주워 먹어야 하는데. 세영. 서율. 네, 싸이 선배님의 I love it. 나 분발해야겠는데. 한번 불러볼까요? I love it. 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 아저씨 목소리 I love it 한 사람 누구예요? 이분이요. Alright, so the winner goes to you, 서율. Go. 감사합니다. 자, 우리 세 번째 노래로 바로 들어가 볼까요? 네. 고고. 세영. 세영. 빅스 선배님들의 도환경. 영어 제목이 뭡니까? 왜 그러세요? 영어 제목이 뭐예요, 이거? 샹그리라. 되게 예쁘다. 빅스. 사랑해요, 빅스. 자, 여기 세영씨. 네. 감사합니다. 오. 맛있다. 자, 아직 우리 조연씨 한 번도 안 한 것 같은데. 네. 제가 진짜 몰라. 자, 파이팅, 조연, 파이팅. 맞춰봐야겠다. 자, we're gonna go to our fourth song. 이거는 좀 이제 최근 노래는 아닌데, 네, 되게 사랑을 많이 받은 곡입니다. 자, 볼게요. 다해. 형. 다해. 서율. 그 노라조 선배님들의 슈퍼맨이야. 슈퍼맨. 못 맞췄어. 노래방 하고 싶어요. 우리 노래방 갈까요, 피님? 좋아요. 자, 우리 피님 하나 더 할까요? 네. 하나 더? 오케이, 마지막으로 한번 할게요. 오, 이거, 네, 되게 쉬운 거니까, 자, 준비해주시고, 손을 준비해주시고, 자, 바로 갑니다.
서율. 프로듀스 101의 나야 나. 네, 오늘 퀴즈는, 네, 설씨가 거기 제일 많이. 그러게요. 네, 자, 주인공은 서율, 예! 안타깝게도 조현씨는 하나도. 네, 맞아요. 대신 젤리는 받았어요. 네, 젤리 많이 나눠주세요. 태연이도 없어요. 이거 먹어요. 내가 줬어. Alright, guys, unfortunately, we don't have enough time. It's already time to say goodbye. 정말요? 네, 이제 이미 인사할 시간인데요. 네. 오늘 재밌었나요? 네, 너무 재밌어서 저희가 오후 시간만 되면은 살짝 약간 왜 이렇게 하루가 길지 하면서 피곤해지는 그런 게 있었는데 너무 재밌고 유익한 시간이었습니다. 맞아요. 감사합니다. 네, 다음에도 꼭 나와주시고요. 네. 앞으로 활동 계획이 어떻게 되세요? 저희는 일단 음악 방송은 아무래도 이제 끝난 것 같고요. 우리 해외도 가요, 언니. 저희 해외도 가고요. 여기서 가지 않아요? 그쵸. 그것도 그렇고, 저희가 이제 또, 저희 곡이 아무래도 이렇게 알바생 뭐 느낌도 있고 하니까 행사 같은 것도 많이 다를 계획이고, 또 개개인 멤버들 또 스케줄이 있을 것 같으니까, 저희 베리굿의 비비디 바비디부 많이 들어주세요. 저 이거 한번 해보면 안 돼요? 네네. 아, 뭐야? ASMR인가요? 갑자기. 알겠습니다, 여러분. So everybody, very good, is done with their music programs, but they're all going to have their solo activities, and they'll be flying out of Korea and doing a lot of events as well. So make sure you guys check them out and listen to Bibbidi Bobbidi Boo. Show it lots of love. Our last song is going to be Angel by Very Good, and the answer for today's quiz was number 3, 민가ung. We're going to say bye to Very Good now, and I'll see you guys tomorrow. 여러분 감사합니다. Bye bye.